Guys, di sini lagi angin kencang dan hujan deras. Kalian bisa tengok ya. Ini kita lagi nunggu hujannya ini, guys. Ini udah mulai turun. Di sini mendung, di sana cerah. Hanya batas berapa aja loh. Di sini mendung kali. Ini cerah kali. Oke, kita tunggu dulu ya, guys. Lucu kan? Ini aja masih cerah. Perbatasan. Lagi menunggu hujan deras. Guys, kalian bisa tengok nggak? Yang bagian atas itu awannya mendung. Nah, bagian itu ya, bagian ujung, paling ujung kalian bisa tengok ya dari kamera aku ini, itu panas loh. Cuaca lagi nggak nentu, guys. Jadi kalian harap di rumah aja. Kalau nggak penting-penting kali, jangan keluar rumah. Sekarang musim demam. Ini aja ponakanku lagi demam 3 orang loh, guys. Lagi panas, flu. Nah, aku sekarang lagi mantau hujan. Aduh, bau aspalnya itu loh. Ini karena udah berapa lama ya di sini nggak hujan-hujan, jadi bau aspalnya itu keluar kali. Nyengat kali. Ya udah, kita apa latarnya di sini-sini aja ya. Bagian ujung sana itu deras loh, tapi bagian sini belum deras kali, masih gerimis-gerimis. Enggak gerimis, kayak mana lah ya, bingung pula aku. Oke, detik demi detik dia turun hujannya, guys. Kita tunggu dulu. Ayo, guys. Oke, hujan derasnya pun datang, guys. Ini ya, hujan deras dan angin kencang. Ini lokasi di Marina ya, guys.